บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tamatthaṃ pakāsento ตัวกูคือพญาพยัคโค satthā āha byaggho ca viriya imaṃ ghāthāmaha iti ham. หึม หึม